Хисеплӗ телекуракансем пӗлетӗр-и, ҫак кунсенче Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Пучинке ялӗнче ҫав тери тӗлӗнмелле те пысӑк фестиваль иртнӗ. Театр фестивалӗнче вӑл унта тӗрлӗ ялсенче пурӑнакансем хутшӑннӑ. Дина Трякова та пире ҫакӑн ҫинчен каласа парасшӑн, вӑл видео ҫитернӗ. Апла пулсан пӗрле пӑхса илер-ха. Ырӑ кун сунатӑп сире пурне те. Паян пирӗн Пучинке ялӗнче республика шайӗнче иртекен театрсем хушшинче фестиваль иртет. Калӑр мана вот Пучинкесем, сирӗн мӗнле кӑмӑл-туйӑмсем паянхи уявпа? Леонид Яковлевич сирӗнтен пуҫлатпӑр. Питӗ савӑнӑҫлӑ, хавхалануллӑ кӑмӑлсем. Выляс кӑмӑл пур, яланах выляса тӑрас килет. Чи малтан салам. Чӑнах та паянхи уява эпир питӗ савӑнса ҫитрӗмӗр Пучинке ялне. Эпӗ те хамӑн Лизук рольне выляма питӗ хавас. Мана вӑл чуна пырать. Питӗ савӑнатӑп ҫак коллективпа хутшӑнса вылянӑшӑн. Малашне ҫавӑн пек лайӑх ҫитӗнӳсем туса вылясчӗ. Эпӗ ӗнтӗ Игнат рольне вылятӑп. Ҫак роль килӗшсе карӗ мана репетици нумай. Питӗ интереслӗ роль. Кӑмӑлсем ӗнтӗ хастар, ма выляс килет тухса часрах. Эп шутланӑччӗ эс мана авланса мӑнуксемпе савӑнтаран пуль тесе шутланӑччӗ. Вон, леш касси, Тарук аппана ачине кайса пӑхса пӑх. Ӑслӑ тесен ӑслӑ мар, ухмах тесен ухмах мар. Ну кала калӑр ку мӗн тумалла ку ачана? Ача пӑхма каймалла, таря кума Атя-ха, анне, ҫитет харкашса, апат антарса пар-ха, хырӑм выҫрӗ. Ә, сан! Хырӑм выҫрӗ. Апат ҫитересен. Акранта, ачу хурахи, мемме, юса, ишен пашу. Назыр мана киле ан кӗнӗ пултӑр. Понял? Эх, ха-ха, вот анне те знакарличчӗ. Эх, шутлап-шутлап та авланаймас пуль тепӗр. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакан телекуракансем мӗнле маттурсем, мӗнле хастар вӗсем. Театрта чипер кӑсӑкланаҫҫӗ, хӑйсен пурнӑҫне ҫак майпа та ятарлантарса пыраҫҫӗ. Чӑнах та, питӗ тӗлӗнмелле тесе калас килет Ваня.